Den LGE huet am Januar e Lëtzebuerger Dag organiséiert. An deem Kontext huet de Steve Karier aus dem Renert virgelies an d'Krunnemécken hu fir déi musikalesch Ënnerhalung gesuergt. Mir haten d'Éier, de Steve Karier am LGE ze begréissen. Hien huet eis en Abléck an de Renert ginn a mir hunn d'Geleegenheet genotzt, fir him e puer Froen ze stellen. An dat ass, Bouger, den Hond. Als éischt wollte mer vun him wëssen, ob den LGE heen op säi spéidere Beruff als Schauspiller virbereet huet. D'Schoul huet mech op ganz vill Saache virbereet. Éischtens ass hei dee Moment ass eng eng ganz reg an an och ganz engagéiert Theateraktivitéit ugaang. Wéi ech hei an d'Schoul komm sinn, huet den Ed Maroldt an Nat Deville an de Gast Rollinger hunn och dorunner geschafft, hunn hunn eng eng Theatertrupp gegrënnt. Dat war dat eent. An dat anert ass, datt ech d'Gefill hunn, datt dat, wat ech an der Schoul hei geléiert hunn, wat ech am Lycée geléiert hunn, nach ëmmer d'Grondlag ass vun allem, wat ech weess. Also d'Schoul huet mech genau sou och op d'Liewe virbereet wéi op mäi Beruff. Do hu mer de Steve Karier mol gefrot, wéi et ass, zu Lëtzebuerg esou en aussergewéinleche Beruff wéi Schauspiller auszeüben. Dee Beruff ass net méi aussergewéinlech zu Lëtzebuerg wéi enzwousch anescht. Ech géing éischter soen, wat huet sech geännert zënter 82, deem Moment wou ech op d'Schauspillschoul gaange sinn, an der Situatioun haut. An ech war ee vun zwee an deem Joer, déi 82 wollte Schauspiller ginn. An et huet sech zënterhier, zënter den nonzeger Joren, huet sech esou vill verännert am Land, an der Situatioun vun den Theateren och virun allem, an och an de Virbilder, dass een dat kéint maachen, dass eng ganz Filmindustrie entstanen, déi et virdrun absolut net ginn ass. Well den Här Karier och bei eis am LGE Schüler war, wollte mer wëssen, wisou e grad dee Choix getraff huet. Ech war hei an der Schoul, well et zu Esch zwee Lycéeë gi sinn. Deen ee war fir d'Meedecher, deen anere war fir d'Jongen. An ech sinn aus aus Reflex als Jong an de Jongelycée gaangen, well d'Meedecher sinn an de Meedecherslycée gaangen. An en anere Grond war deen, dass mäi Papp, dee fréi verstuerwen ass, am Auto leie bliwwen ass, dee war Proff hei. Als Schüler hat hien och scho Lëtzebuergesch als Schoulfach, an du huet hien eis erzielt, wéi dëst zu senger Zäit war a wat en dovu gehalen huet. Deen Unterrecht, dee mer kritt hunn, dovun ass näischt hänke bliwwen an deem Joer. Dat war eng Stonn an der Woch. Ech fannen et bedenklech fir an de Schoulen, dass an de Schoulen ganz oft Notzdenken ugewannt gëtt. Ech hätt et léiwer, wann e Lycée eng Plaz wär, wou een Tonne verschiddent Wëssen usammelt an et weess een net richteg, wéi een et soll bäibréngen, wéi een et soll an de Programm vun der Schoul sënnvoll an nëtzlech hikréien. An déi Stonn op der Septième ass vläicht genau sou gutt ersat duerch esou Aktiounen, wéi déi, déi elo haut hei an der Schoul lafen, wou en Dag laang ee wéinstens als Septièmesschüler an in en Abléck kritt an dat, wat et gëtt.